Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hamzah Mutakin, NPM 187002046. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang tugas yang telah saya buat untuk sebagai syarat kelulusan dari mata kuliah praktikum analisis sistem tenaga. Baiklah, sebentar. Yang pertama yaitu kita mengambil dari power grid ya. Saya gedein dulu bentar. Di sini saya menggunakan dua power grid. Kemudian menggunakan bus. Di masing-masingnya kita menggunakan bus. Kemudian kita hubungkan garisnya dari power grid tadi ke busnya. Kemudian kita juga menggunakan HVCB ya. Masing-masingnya dikasih. Saya panjangin dulu busnya biar gampang nantinya. Kemudian pakai bus lagi. Ini saya rotate aja. Kemudian hubungkan ke bus yang tadi, bus 1 dan 2. Ya, tinggal tarik garis ke sini, otomatis kehubungnya. No like. Nah, udah. Kemudian kita pakai winding transformator. Oh, kurang, biar kita geser dulu berarti. Ini ya fungsinya biar rapih aja. Di satunya juga kita pakai. Kemudian kita kasih itu ya, ampere load. Kita hubungin lagi ke bus 2 ampere loadnya. Kemudian kita pakai mesin induksi atau induksi mesin ke bus yang satu. Kemudian pasang lagi bus. Di masing-masingnya pasang sama. Hubungin ke winding transformer tuh.
kita lebarin aja biar gampang. Masih yang tadi ya. Nah di bawah, di atas yang bus yang itu, yang 5. Maaf salah, tunggu bentar, atur dulu, hapus dulu ininya. Nah sama ya, sebelahnya juga dikasih HVCB. Nge-like maaf. Oke, kita kasih kabel ya selanjutnya. Kita naikin biar rapi aja. Di atasnya kita kasih HVCB lagi. Bentar, maaf, masih nge-like laptop. Nah di bawah kabel kita sambung pakai bus ya, sama keduanya juga kasih. Rapihin dikit terus tarik biar gampang nantinya kasih komponen yang lain. Kita kasih mesin induksi lagi, sambung ke bus sama lampu load. Tetap kayak biasa, di atasnya kita kasih HVCB. Maaf ya, laptop saya rada nge-lag gitu. Kita kasih 2 winding transformator, trafo. Digeser biar rapi aja ya.
ini sama digeser, yang lainnya biar rapi aja. Nge-lag lagi, maaf. Di sini sama ya, kita kasih juga trafonya, hubungin ke bass. Taruh lagi bass di bawah trafonya. Sama di sebelah sisi yang lain juga. Nah, ini kita kasih itu ya, lampu loadnya. Terus kita kasih sinkronus motor. Maaf, lampu load masih sama. Kita geser aja biar nggak berhimpitan ya. Maaf banget, ini masih nge-lag laptopnya. Di atasnya kita kasih HVCB sama yang lainnya. Kita panjangin biar nantinya gampang ya. Sebelah sini juga. Masih kita kasih trafo. Di atasnya kita kasih HVCB. Maaf ya, HP teman bunyi. Aduh, nge-lag lagi. Nah, enggak. Kemudian kita taruh bassnya di bawah. Kita turun dulu biar jelas ya ke bawahnya.
itu namanya static load. Kita pasang 2 di bawah busnya nyambung ke bus. Nge-lag 30 menit. Di sisi satunya juga kita kasih. Kemudian kita kasih LVCB di atas slotnya. Kita geser dulu biar gampang ngasih LVCB. Ini kita geser juga biar rapi. Kita kasih lambat load kayak tadi sama. Terus di sini saya kasih kapasitor ya, hubung sama bus pelan. Nanti di atas kapasitor kita kasih switch. Ini pakai motor dulu. Nggak cukup ya, berarti kita geser busnya. Sini kita geser juga biar nggak numpuk ya. Numpuk. Berimpitan maksudnya. Nah, ini switchnya tadi kita taruh di atas. Belum. Taruh di atas kapasitornya. Terus biasa di atas lambat load kita taruh AVCB. Terus ini networknya. Nge-lag ya Allah. Kita kasih kabel juga. Terus kita hubungkan ke bus ya. Kita geser dulu biar gampang nantinya. Terus kita kasih mesin induksi. Hubungin ke bus tadi.
Oke, udah hampir selesai single line-nya. Terakhir, belum terakhir. Terus kita masukin motor sinkronus. Seperti biasa, HVCB di semuanya. Kemudian di sini kita untuk ngisi parameternya. Nah, karena npm saya ujungnya 2046, jadi saya akan ngasih semuanya itu 146. Mulai dari power grid, mesin induksi, motor sinkronus, lampu load, bassnya juga diperhatikan ya. KVA nya saya kasih 146, semuanya sama. Input loadnya juga saya kasih 146 bebannya. Untuk kabel nanti dulu, apa semuanya nanti. Nah, untuk motor sinkronus juga sama. Busnya juga diperhatikan 146. Trafo juga. Semuanya masih sama ya, 146 sesuai npm saja. Nah, jika sudah semuanya, ini bisa tinggal di run aja. Nanti kalau ada errornya bisa langsung diperbaiki langsung setelah kita run. Ini saya coba run dulu. Ternyata banyak errornya ya. Nah, untuk error-error itu kita bisa tinggal langsung klik 2 kali, lalu sesuaiin semuanya langsung. Kayak gini, saya langsung klik 2 kali. Jadi yang error pun jadi gampang. IND mesin KVA nya kurang dari atau sama dengan 0 katanya. Berarti kita tinggal ubah KVA nya dari mesin tadi.
Coba kita run lagi. Kapasitor perbannya sama dengan 0 katanya. Berarti kita ubah nilainya biar nggak sama dengan 0. Tinggal diganti. Kalau saya menggunakan satu-satu aja biar gampang. Coba run lagi. Udah kurang ya. Terus kabel length itu panjang kabelnya sama dengan 0, berarti kita tambah biar nggak sama dengan 0. Terus kabelnya itu sama dengan positif XR nya 0 katanya, berarti kita ganti juga. Jangan diisi 0. Kemudian kabelnya, panjang kabelnya kita ganti. Lanjut, kemudian masih sama masalah kabel panjangnya. Run lagi. XR positif sequence impedance equal 0, berarti kita ganti biar nggak 0 ya teman-teman. Ini semuanya diganti biar nggak 0. Oke, run. Oke, sama, masalahnya masih sama. Jadi kalau misalnya udah tahu, tinggal klik 2 kali, itu gampang ngubah-ngubahnya. Saya awalnya 15-an kalau nggak salah tadi. Jadi cepet, bertahu juga errornya di mana. Tinggal 6. Ganti semuanya biar jangan 0. Sama masalahnya. Nah, udah tinggal 2 ini tadi. Kita run lagi. Udah. Klik lagi. Oke, coba run lagi. Nah, udah nggak ada error. Tapi bassnya ada yang merah ya, 2. 1, 2. Coba lihat ke atas. Iya, 2 ada bassnya, ada yang merah. Bass 9 sama 11. Nah, di sini yang pink itu berarti masih aman ya. Nah, kalau bassnya merah, saya coba turunin dulu ke VA-nya. Bentar. Nge-lag ya. Kita hapus dulu. Nah, udah tuh bass 9, udah kita coba. Sekarang kita coba ubah yang bass 10. 11, sorry. Kita ubah, turunin ke VA-nya jadi 136. Yang awalnya 146 saya turunin 10. Coba kita run. Oke, udah pink semua. Tadi kapasitornya saya hapus ya. Coba kita tambahin lagi sekarang. Kita ubah jadi 146. Impedance-nya nggak boleh ada yang 0. Coba kita run lagi.
Oh, masih ada yang 0 ke VR banknya, nggak boleh 0. Nah, langsung aja kita ubah isi 146 146. Sekarang coba run lagi. Wah, bentar, 146. Dan coba kita run. Ya, sudah aman semuanya.